الحمد لله الذي جعل الإنسان على نفسه بصيرا وعلى أهله نذيرا وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، أي احفظوا أنفسكم وأهليكم من النار بتعلم الدين والعمل بما فيه، كما روي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أخذ الحسن بن علي رضي الله عنه تمرة من تمر الصدقة فجعلها في فيه، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: خفقك ارمي بها، أما علمت أننا لا نأكل صدقة. وعن أبي حفص عمر بن أبي سلمة عبد الله بن أسد ربيب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم، تطوف يدي في الصحراء، فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام سم الله تعالى وكل بيمينك وكل مما يليك. فما زالت تلك نعمتي بعد. قال صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم أهله فقال: اللهم جانبنا الشيطان وجانب الشيطان ما رزقتنا، فإن قدر بينهما ولد لم يضره. ambe ala tandu ambe kunma zonye aka men kanye anka men ye ani men maye ambe Allah Ta'ala tandu sinka men meni ani men mamme ala ka kusiya mane ke danfenye men yeni ani men meni o ye fitini nedi men duni ma wole kasiya adamaden yɛrɛ le k'a yɛrɛ dɔn a ma foyi gbɛrɛ dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. Adamaden na lɔn ni dan n'a yɛrɛ de, e ka i yɛrɛ le dɔn, i la ɲumanya ni la juguya e ka o dɔn, e ma mɔgɔ si dɔn. Ko n'a kɛra namu ɲuman di, ko n'a kɛra ala la keba ye di, ala wahayi kɛ a ma k'a la dɔn ni mɔgɔ dɔ kibaruya la. N'o tɛ ele yɛrɛ le ka i yɛrɛ dɔn. Ya kɛla kɛɲa ma i k'a lɔn, i ta kɛla kɛɲa ma i k'a lɔn, i kelenni i k'a lɔn, i kelen tɛ i k'a lɔn. Ko adamaden ala nafsihi basira, mɔgɔ yɛrɛ le ɲa a yɛrɛ la, a yɛrɛ le k'a yɛrɛ lahala lɔn. Ala bɛ di jamari ku ye kɛ masilani nadi, ka kɛ jamari le ladi, i donko i la. Ala ko i donko i jamari sali la k'i sabari sali kɛli kan, sali ka gɛlɛn. Sali ka gɛlɛn bato bɛɛ di, lon bɛɛ siɲa lulu ka k'a tuma na la tuma min fɔni, k'a kɛ saniya rɔ, k'a kɛ ala ɲɛsilaɲɛ la, k'a kɛ barayi ɲini na, a tɛ kɛla tɔgɔ ɲini na, o le ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. O la kɛra bɛɛ tɛ sali barayi sɔrɔ. A ko mɔgɔ min n'a bɛra limanaya, a y'a yɛrɛ la tanga k'a ye donko i la tanga tasuma la, tan bɛ na mɛnɛntɔ mɔgɔ la ani kaba ye. Ala ko i y'i janto i yɛrɛ rɔ, i y'i janto i den rɔ, i y'i janto i la denbaya rɔ. Ya i la tanga ni diina lɔn ye, mɔgɔ tɛ la tanga ka t'i la kisi ka bɔ jahanama ma, f'a ye jahanama yɛrɛ lɔn, a y'a sɔrɔ na ko jɔn de don. A tɛ arijɛnɛ fɛnɛ sɔrɔ, a tɛ lakanda ko arijɛnɛ ma, f'a ye arijɛnɛ lɔn ko jɛnɛ arijɛnɛ sɔrɔ na. A y'a yɛrɛ la tanga, k'a ye donko i la tanga, a fɔlɔ le a ye diina karan k'a lɔn, ka baara kɛ a kɛ ɲa ma.
ni mo ka tente dinaro ya amanya amabe abada madi berenka be fo ka bene pembe balite wala alama na manye ko do watala mali amanya ya lon ka fo ko namara te wala alama namara wala adama dene ma adama dene kono do filila finyuma ne finjute utuma yire la tanka dina lo ni nyinina yire la tanka ye dina barake ye barake sena me ala la kitabu kono imbraida namunuma ka moy jamari ko ko la sallallahu alaihi wasallam eben ayale le folokota damina ayre le kota baraki koro al hasan amma mare me sidna ali dinka al hasan ye abu hurata ko ka tamaro kise talun doro tamaro buduni aka tamaro buduni ninta kila kwa mako abila ko sadaka tule jale ja tamaro dole bara budun kwa ma loko ayi ke ja damna ke ba ke ja dama la kabila ta dam senali ulu te ja dam wi din ta dam kwa ma loko lu te ja damna abra din fitini ni ke tamaro ki se kilim pila kaminala kwa ya la pili kwa kana dam aka tamaro ni bila mo gure ya ta ale kana dam na foda kwa ya idunku ila tanga ire la tanga ki idunku ila tanga jahannama tala tamena menento moni kabala akolole ye bara nyuma jira ka moila semeni dahanye yo foynya mente dahanye yo fnane foynya adama din siyamanya nana la dimba yako musulu kafriyani silanga foya ila feleli bu ila musu ye kuila ko men silamaya te dunyama ne keto jate kere malo ale hangi la dron fudu mai ni nyonte ko fudu sidinne fudu be sira be waya ko haye dina le lo dunya rote dina kan denin fitini ne braje tamaru ki sekele nana lo ya la dumanye me kwa kana dum do alute ja dum no namunima tajuleni umar bin abi salima وفننا موني كلا لبوني لا صلى الله عليه وسلم أمسود دين ولي كرجاتو دين دولي ولي أبو سلمة تدين عمرو أبو سلمة تدين كرجاتو كيفلو لتر أبو سلمة تدي أكادي سرو وفي كلا كافدو كسرو كلا سامواني لولو واتو لا عليه سامبي لولو كلا كافدو واتو لا kila samwani lulu ale sambi lulu kaka kefene kila dimbe ale le ko besolo lon kela ila kuma tunyati yara ko muso goda te den solo na sambi woro tamini ko fo kureshi muso kanyi muso beri ole foni ko kureshi muso kanyi muso beri sambi woro tamini ko ka den solo ge ka siya muso goda to kela siya sido atekela fo kuraishi kadijatu kuraishi le afuduni men kawri fa sambi lolu akademi so kela fe be wo ko mena ko den wuron fla kenani muso saba ako be so da fe na foda ko den wuron fla be faranne nyon kawde bo den kilaro ale ere ta den tawdi a den ere kilafe o ye den worodi ibrahim tere maria tu ta den di na bebe kontenyon fe kaka le den kuma le forum soyi amso to imadin so do fale den wo ole to da demun na kila la bona sallallahu alaihi wasallam la moli den wo ay bulo blabla la suman fam bero abi bulo bla moy ko do abi bulo bla yoro bade do keba ko ma sallallahu alaihi wasallam ako deni ni ka ke demun kala ye folo ala to fo ma folo mo kani bulo bla suman ko ya ko bismillah ye demun ke ko do la fam e kani bulo bla moy ko do
aka jodi denima ibulu le koro ye damunun ki koro fo ka ta se damunun tema ikani bulu la mo koro ikana damunun ka kun tema mo ba koro wo deni wo mo sikini bulu la suman kun tema ala baraka mena jina sumano a jina telema Umar ibn Abi Salama ta ko ma bonne la damunun Kenya ko ne la damunun Kenya le kedo do kudai ko ma wuli wole ne la damunun Kenya disa ale kala damunun beke tane afena marak momen yekna bilali ko damunun kela tane kana na foni ko damunun kela tane nene ku ay gere la tanka kay dungu ila tanka tasumala ta menento adama deni kabala joso kene kabamila ani adama den kafirilu jahannama menento wilela temenena nyamala temenena lola jahannama la menento kafirilila abana kaida ka ko moyere ibe de makadan ka de na tanka folo ali den yere masodo folo mno hamin kuso ala kunyala ebe duwo fo duwo me na solo no kono la Allah taala bala tanga koni dol ay do kilin ka ke lanyo ya kala musofe ati la moya fo ko bismillah ye Allah taala ko fo ya fo Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana koni momen ka ke lanyo ya kala musofe fu yenen fo ya Allah ko fo ye Allah deli Allah yenne ni muso yoroma jenya saytanala ikoto femen di amma dino yo yoroma jenya saytanala nala sona de memba sodo kono ko teke kafridi ate foko den jo tetien kwa te ko ju doke me woni kafriya ke kileni nimba foka den sodo nala sona den wo teke kafridi nimbe ka dere matan ka folo tasuma ma amaso do folo mu ako kwaye den jamari salla kasoro den sangurun filale ni den seda sangurun filama a fa salle sa iba jamari salla salike ole ba ida kala ka foi ka kan ka karan ka konkon nye a karan lon ka be sali watima den ka kan ka do karana sangoro akela stuma min akabra sankilin dafa abra seli kumisen belo utuma sangurun flawro seli bra wajibiya abese ka selike atete jamar la sallati alayhi mo fu loro folo ko ke karan damna tumali ni mome ay tunte karan keladi wali mai tunte sila maidi ay mallo fu ina rabunya utake ko karamra tamikan karante tamina mo kan eba ko do nyanya mayro jaye karane ke nima karange fenti kono ye bombe neri ta fo kumra ke silamadi foi tile kono kuranado ole yo bombe ni nafasito la motesta la motesi akono mo fananta ira ka ko nsi bone ko fente momen kono kuranado ko ole yo bombe ni nafa keda wala nafa be so bila dinarun be natale dunia ire karani ite moye natala silamaya ka karamfe ite moye natala silamaya ka loni fe ite ni toro lona fo sayaba sima ita nafa finin lon fo sayaba sima silama be ka kane ka karanke ke ni muso be do ja ka karanke nala kamen dima abru dima a lon ka fo ko kurana dumaye kwaye jamare ye sali damna sangurun fla ka konko nya sangoro ye karan damna kwaye besi nay ka sali toy na bra se santama den de mra se santama abra se besi lima a sangurun fla o a te besi amma se o ma folo o hatili kala folo amma karana lo wato la anni sali tamana ka wato le man kan ka besi ira amma ne kunuma selmi ye kamina kan ake kwana da riwaya do kai dinna loni sella asangurun fla aya basi selikan kasura da sai samtama a utuma yalla loni sella
baara la lɔnniya n'a kɛ de kɛla ɲɔgɔn fɛ n'a fɔra ko k'a la lɔnniya o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a ye seli lɔn ten a t'a kɛla a ko to seli lɔn ni a baara kɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔ min fɔla an ye a b'o k'i kɔrɔ k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ hali i b'a dɔn silamɛya don i sɛbɛn san 60 i la lɔnniya to silamɛya la de kɔrɔ k'a baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ lɔnni tɛ ɲinina fɔlɔ ka sɔrɔ kɔfɛ k'i bɛna baara kɛ e bɛ seli daminɛ i kɔrɔ ni ka fatiya lɔn k'o ban e do k'i la seli suura de hali i b'a da o kelen pe ma sujudi t'i ma wɛrɛ foyi t'i ma i ma foyi lɔn fo fatiya ni mɔgɔ min n'o ma fatiya lɔn mais i ka suura misɛn gbɛdɛ lɔn kul a'udhu birabbil falaki kul a'udhu birabbin nas i ka wuli lɔn ka fatiya dalu i ka wuli lɔn n'i ka o suura misɛn dɔw lɔn mais i ma fatiya lɔn e bɛ suura o k'i la seli suura ye kuranna di fatiya kɛ fɔrɔsɛ di seli dɔ sunna nara n'o ye k'a fɔ ko fatiya kalan farida de di seli dɔ hadisi nara n'o ye kuranna nɔ ala na k'a bɛɛ lakanya ten k'a fɔ ten fakira uma tayassara min al-Qur'an memra n'o ye ma k'o kɛra kuranna dɔ hadisi de k'a yira ka fatiya karan ye farida de di seli dɔ suura karantɔ o kɔfɛ o bɛɛ sunna o tuma ni mɔgɔ mɛn ele k'i ma foyi lɔ fo fatiya a y'i wasa n'i do ma fatiya lɔ i ka dɔ gɛrɛ la o y'i wasa n'i ma fosi lɔn fɛnɛ o tɛ seli bɛɛ la ele ni mɔgɔ ma seli ɲɔgɔn fɛ seli waati bɛra se seli mɔgɔ tɛ ye ele ni mɛ ni seli ɲɔgɔn fɛ i do maraba donna silamɛya dɔ seli farida kelen tɛ tɛmɛn'i kan tun hali k'i lɔ tɛ gansan fatiya ka kan ka karanjate mɛn o y'o lɔ kɛ ka worokɔn kɛ ñaari kan naani ne i b'a bɛɛ kɛ o ɲɛw ma a lɔn dɔrɔn i b'i lɔ ala ɲɛ ala ko k'a y'a lɔ i n'o lɔ mɛn kɛla o de i la seli de minɛ nin bɛ se ka minɛ banbaatɔ la wa kafabaatɔ min ko k'a tɛ lɔni ɲini k'ale tɛ lɔni sɔrɔ tun a tɛ minɛ o tigi la a minɛla mɔɔ de la min tigi la mɔɔ ma lɔn a tɛrɛ kafiri le di a tɛrɛ kunfin le di a bɛ minɛ o tigi la mɔɔ la ala le darura ti minan baadi ale le darura don baadi mo lunjunu min ala le ala di ka fon ko kadisa faske kote mo lunjunu min ala le ala di ala lunjunu min ko jom abe min seli min to men ti ban don min ko ma ti ba kanan ko ma iro be dunya ko be lo ba kon ne ko mo be na fara ko te ko kalama ate dina ko le kalama no ta ka dina ko belo ita loni ne wodi kini kama bla ko min al ilmi woni no men do ole dina loni ole ma senlo ne ala ire ta loni yadi seli den de la loni adam na de ta fitini usuma ke ba musota ye muso men tala ya lɔn k'a fɔ k'a ye seli suura min lɔn a y'a min karama a sela seli kɛla i ye o lɔn i b'a kɛ muso ta la fɛnɛ muso ye kɛ silamɛ le ye i tɛ muso ta la k'a fɔ k'a bɛ kɛ silamɛ ye ele fɛ muso tɛ ta la ka sɔrɔ k'a kɛ silamɛ de i b'a kɛ muso ta la le a silamɛ le ye n'i kɛra muso fudu la a tigilamɔgɔ a y'a fɛ k'a don silamɛya dɔ i y'a fɔ k'a don silamɛya dɔ fɔlɔ seli kɔnkɔn fudusigi ɲɛ fudusigi tɛ ɲa ni silamɛya ma kɔnkɔn ko n'a kɛra kitabu donko ye de kitabu donko ye senbɔ ni kisi nɔ mɔgɔ mɔgɔ kɔfɛ n'i bɛ kɛ kitabu donko de o tigilamɔgɔ ta kisi fo fudusigi bɛ kɔnkɔn n'a kɛra kitabu donko de an nɔ kɛ o tuma dɔ silamɛmuso le kɛ ni ka yɔrɔ bɛɛ fa mɔgɔ tɛ silamɛmuso ye to k'i bɛ taa peeri dɔ ta silamɛmuso de yɔrɔ bɛɛ n'a kɛra k'a fɔ silamɛ mɛ yɔrɔ dɔ rɔ mɔgɔ si tɛ yen ni kafiri tɛ peeri n'i ma kafirimuso ta min tɛ sɔn silamɛya ma o de ma fɔ ni ka peeri dɔ ta peeri t'ale ka fisa o rɔ ka tɛmɛ fɔli ka f'i ye kafirimuso ta mɛ min ye silamɛ kɛ ma i kana silamɛ to yen k'a fɔ k'i ye wala peeri muso ta la sen na umaru ka bɛnni kɛ ka bɔ a ma ko hali n'a haramuya ni ma kɛ k'a tɛ kɛ
Umaru kere mo bena le kabama ni men ko na bila fa ali ma bila ndena goshi bolole e abla ne teno ma kono no ka ko kile abla aboshi tuilale silamate mo talamente silamadi o tila sewa ila dinora tila sewa kiyama afene ne li kemiriya kelen kan abila dina kelela yala dina kelela adamade ka hakli suro foloma faide la loni yana yese salima sangoro ni kala loni abase sanguru flama otuma sali damina santan e ba gbosi otuma demi ba se samse nyono iro nime bonya radio na sanguru flai o bese na la misiri kono abena salike me sanlulude ko takana misiri la e ba la na be wo yo ke dro be tulun ke tumale ko bela den fitinin ta kana misiri kono ti amma sama wotebe na munyuma bara sanguru flale gira kawre a sali damna wato la akasiya ro men se ni sanguru flama wori se sali kala misiri la fo ko ban ate wo yo ke me fenfe sandulu ro ani sandulu dula ko haklite se dila o mo wato la ka te tulun ke ni besili ke misiri kono silama e la bara nyakole ro eta kele kun fete ye barayile ninu goro ete jilu mu nyinina inna tabra ke barayi tenen kan nyanya ma ya nyina silafe e kana nyina silafe silafe men kama qala sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah alladhi ja'ala al-islam kanuna al-islah waraha والأتف والصفك بقوله عز وجل واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب وصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم تلو بما سباني للك في الميامي كي بين ديناري أرمادين بين أرمادين نيا أرمادين بيلا ديني نيو حكيلو doi da kana dottono dola soro kana si doma adama de ma kugure si na mina ramina nyama silama be jo kera akenyama silama yala nyali silama yala moro ben silama yate ni ma du ka bena moy bulu na kairobe akuyo silama yigere le bulu be ka gere le lo be ki gere lo ni silamai ka silamaya jota kuma foniya me silamai de duniya be sampe na wule ke goma ka tame ko be kam bo ala no kuma kele men fola ka dena jahannama na ri genela fa amma mo su kele ko fo do be na o ye kafiri yere le di wollo ni ne do fe na na silamaya saura ro me jahannama la fa to wila ale mana kafiri saura ro anani silamai saura le ro na be na ke jahannama la fa fi ni di ala no kula duona le damfima hotel na tene kanya ka fo nunu le adjena kono doro asasla mayani te ando ben dina le di katan lamfiya dina di dina nyona ani nyon kani ako kaya la batu ala kelimte akana foi batu fo ala kelim ala ta hakem ne an kan flo wole wori sai kana wole sai kana bato ikani da maka ci sena ai kana posti wole fa la kile fayenya nyalila bankin ba fulani abram bangi ma fulala nyali ta ko la le ta bato kan ka fo yoro bere ro ku yobere kadda alanye yobere kadda bangi ma fulani mun tabar kadda le kun ma loni ani nyali aila ani jere maji ne koy kaba maji waqti lahuma janaha zul min rahma ni kaba maji bangi ba fulani ni jere maji bangi ma fulani kaba maji kolole jolan ma yadi ani hina jira kali ani bonya jira kali kaba maji kolole kaba maji kolo ke nyongari ni bo anyon fo ne kila ere na sallallahu alaihi wasallam
ko kila kaba maji monye ni ka labato amma me ko kila tili nyongari na monye kuma koro lala e kaba maji akolo itana yere bunya banjimba flama ke ba fene aya mantu yo ka ko ka mantu ile a be bunya wole ko Allah ta'ala hinara kam mantu nin bunya kuka ta silama ya yoro dota ko di silama ma o maji kila ire ma ko ta ko di ta bai ma kila ire ya fon ko abeni seli wole ma di kila ire ma sallallahu alaihi wa sallam seli wole ka mi ka di sahaba dole ma ajida kani sahaba dole la o na nya po kila ni kila ka jedi ko yoro ni kile ko ni te subo gansa ni de dunia ire lebra ida kane wahai lebra nani kana sido subo kibar saurado ale ko kelma Zaid ibn Abdurrabbi seli wole jira kadala ina fa jira kada sai na Umar sunana nyame ale le ko na Umar ne kana kan yafo abeke ni sukele ne ro do ka taye do fana ka taye ale na ra ta fo kila ko kunnin kai su gogban ne ko sugo mene ko wahai le ne alabra wahai ke kana ile ma sugoro Umar fana na ro ko fe a ko ne fana ka yete no ko me kwa le bra ko ne ai be kila kilini ni kana ko kila kaba maji amanto ne kila mai bonya ala ile le ka kila mai bonya abra kila mai sallo robla kila maya kono kalloni do ta ko leje sola ana ali re ta yelila kiba fene wala batu sallallahu alaihi wasallam seli wole duna silama ya kono ka seli wole ke fardadi seli bebe wole sinya kilin funa ka da jumaidi ani fajiri seli wole ko fla teben seli wole siamamba teben ni mo me sunna le la batula ko ne na beke e kana nyina e hakili malo ya ke na munyuma ka ke nyame e kana dina ke to ka kadele nyame akanine le bulu nyame afanga ile la nyame e ka ke ko kela ya nyanyini kila ire ta tililo sallallahu alaihi wasallam fajiri kilim pele tere wole la kofla seli to betere wole ko kile juma betere wole ko kile juma wole ke fladi na Usman ne ka obla kam adon ka ila ka kala khalifa nani me wuri ko ka lela sunna la bato kala khalifa ila sunna la bato mo kana laile wiri abara wi yira kana ka fo kunu wi ka ko fo dina no ma fa yira ma te gbanta apoto fam ya le kono Allah ni wila anya la sunna la bato ka wi ta la bato dima kenya le wole le ko fladini Usman tere mo bi la kata seli wole ke lo fero ala bondo sanfe samo ya lo ko juma da sudinya ay di bara dabla ay di jawo fe datu ko waj ko li rola seli wole ko kilimen tere tela o jama da siya o barala moyro mo siamam be na seli brabban ma ateme ken seli wole ko flari ka moy hatil labla ay bulu fe datu akira ro sa mo famba be juma sorona fajiri bitere wole la ko fla no ta to be tere tilengele neri ke ba ida telero Abubakar telero se na Umar telero ase se na Usman mata aleka ke siladi sahaba to senembe ka ta onyauma ali ka ke te be sene ka to nyakele ma ko mu fo ka ta ke bima anyo nyakele ne ma Usman seliwele ay fardale di seliwele be ke fardadi mo ka mo mi ye jama yoro ni ye jama la de yoro ni ke jama yoro te jama la de yoro agate mustahabu ye fardaya beddi ni kelimpe katila fururo ini mo sike ebe se kasali wole afolo seli wole mako mustahabu o te fardadi na ni misiri le braba lola a wole misiri kono we fardale ma Allah taala aban jamari masala aledi akadina nobe kadina ni be anno be nima karo be anna nyali lema kanu silama yake silanga hoya ko bado kwanga na silanga ko alama anye nyamba himba flala
kanya bade masjidila kanya yatimaila kanya misikinaila kinyo mi silumaila animen kajaila ide no me jafe ani tamadinu Allah Ta'ala wara jamarle kenin bela denna hinantiya na la nyalila isiko de mairala dina ke me ka ko bela detam ko kata ta adama de ire dote se juya ke la dola tempen fokani atenya fiye kenin doledi ni masino ya solo masidinya bulo maida solo dinya bulo ma na makori ri tamade ya solo tamade mrana boita ai kinimulo no mi mara o ya ila joindi ko kata se biyan bebe do kono ikana juya ke biyana ka to kongola ikana biyan sigi ka to jilo ni kongola e ba biyan men mara yo la demuni e ba kay yele la men kan ye hakelo ala dun kala Aisyah radhiyallahu anha ko walla kala ko sallallahu alaihi wasallam ko jibril sura kolanye kudai amma dabya atula ka fonye so abeto so kana sarangana tena sinonkola ko fonne ire naraji Allah ban sinyo mai dinyo keta kiba ire miriya kana ka fo ko Allah ban to le sinyo mai dinyo keta ko ma te ko kala ire mafuna foda kwa ke jibril mana maka fo ko sinyo mai dinyo keta ole ko sa make no tale ire ka jifto fala ban laban abena foko mo memba sa sinyo mai do ko ka kero talaka beso ko me ko ma fo to dai dini musulu ani bademalu ke to da wile bulu utuma sinyo ya hake ka gbele aina da musudo tanu seliro ala selika sia sufe ala nyali kasia be amatola wala ko me ko kila ko son kelena ala ko kelembele ala ko la fere noke musoni kanyi ko juya bebe na la bato bama akoko ye son joni ay koko sinyon torolale adaka ju abenna ninke abe kuma ju fo moma ko son kelembele ala akoko aja hanamale ali kuma malaba akoko aja hanamale ni ka kete kaban otomana yella la ku ke do ari jene sinyon torola te do nari jene banka hinai sinyona ni kan na tibi an ne ka sumane tibi ku yi janto sinyono e dili kama marufula ise ko kenemeni yo dama wala me kan na tibi ku yi sinyonso ina fala bara fendima sugole senne isinyo idafe ya so nimbele sila mayaka jamari de kanlo hinala nyona kanlo nyon kanina kanlo nyon tindo na nyono fabe take bade mai dola toroko be ke toroko di ala here fene metila heredi ibra bulu ventinye ko mebe nila fin abi toro sinyo me nyala nyona odoba do bulu ventinye ko me aba toro me kaju ibi sinyo toro e wasola e jandani abame kuja fintinye ni isinyo bebe sewale atena balaila abese watole ala be afe kawle datun ni le kanyali ke ila tinyali be ke beta tinyali ila here be ke beta here ni juyara ila tinyali be ke bese wakodi alnai mafu nyina bebe sewa utmala lan karana nan ka se karana aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu إنه هو الغفور الرحيم